Vamos a sacar un poco de orgullo, si tenemos algo. Un poco. Tú vas a play. Hay tiempo de sobra si hacemos bien las cosas. Pero mirad, la ansiedad es buena. Tener paciencia, venga, vamos. Walking, we are not gonna do nothing. We need Tima, you rebound, we're going too quick. You run, Danny, it's not walking, hostia. Joder. Estamos ganando de uno el periodo. Entonces, no nos volvamos locos. Now is the moment that we talk in the locker room. Now is the moment to play together. Bandejas o la pasas, porque vas a cagado aquí para tirar un pull-up ahí. No, mete la bandeja, te ponen un tapón, si no la sacas fuera. Te metes la canasta, la primera haciendo esto, y luego te vienes a jugar el pick and roll. Sigue haciendo esto. Se trata de meterle canasta. Fucking day the same tail. Expand the foul. Come on, guys. No, face pass and pass inside. I know. Okay, again, you stop or not? They play pick and roll. They are very aggressive. Short roll. But where is the other player? Step back, guys. ¿Qué pasa aquí para? Tenías un tiro para tirar, has renunciado y ahora te tiras uno punteado. Tú lo has punteado. Era el primero que tenías que tirar. Hemos dicho uno, ¿no? One down, ¿no? Podemos jugar una vez one down. Una vez, al menos. Rolling pass, okay? To pass the ball or to score. We take a risk. Tema hasta atrás, tíos. Tema hasta atrás, Putos unos contra unos, joder. Correr atrás, puertas atrás, todo. We are 1 second late. We have more. We have a little bit more. And we have 1 foul to give. But in defense, we have 1 step more. In the press, in the night. We have more. Let's go. Right, you the ball. 2, 3.